Oi. Yo, hey, als jullie je gezicht zien. Zeg mama en papa groeten dan. Zeg mama en papa groeten dan. Groet mama en papa dan. Dag ma, dag papa. Dag oma, dag iedereen. Wat zegt u? Groet ma en pa dan. Je moet je ouders groeten. Groet ma en pa dan. Dag moeder en vader. Dag mama. Groet mama en papa dan. Dag mama, dag papa. Groet mama en papa dan. Groet mooi, dag ma, dag pa. Wi alamala san de ini a kondre, dan wi e bari wan odi. Ya? Dati de a eerste poku san mi e singi. Ya. Hey, there you go. And there you go. And I'm done. See? What?